When the stars burn out and the strong winds come, I will lift my eyes to the rising sun. He is the Prince of Peace. He steadies my soul. I am His hands and feet. The whole world will know I'm a disciple of Christ. I will never leave Him. He is the truth and the life. He's the strength in my weakness. I will shine till the whole world sees. He's the light that will set us free. Oh, I'm a disciple of Christ, a disciple of Christ, a disciple of Okay, so we are in the series about disciples. Ya, kita di dalam seri pemuritan. The whole year we talk about Jesus is our master teacher. We are His disciples. Selama setahun ini kita bicara tentang Yesus sebagai Maha Guru, kita sebagai para How pengikutnya. to follow Him. Bagaimana kita mengikuti Dia. And then what should we do? We have to deny ourselves, pick up the cross, follow Jesus every day. Apa yang harus kita lakukan? Kita harus menyangkal diri, memikul salib, mengikut Yesus setiap hari. So week after week, week after week, the topic is about how to be His disciples. Jadi setiap minggu topik utamanya itu bagaimana kita menjadi murid Yesus. And we have to know who is our master teacher. Dan kita perlu untuk tahu siapa Maha Guru kita. Who? Siapa Maha Guru kita? Jesus. Yesus. Jesus ascended to heaven. He sent the Holy Spirit. Yesus naik ke surga dan Dia mengirim Roh Kudusnya. And He's the Spirit of truth. Dan Dia adalah Roh kebenaran itu Will sendiri. teach us all the truth. Yang akan mengajari kita tentang kebenaran itu secara keseluruhan. Okay, so today the title of my message, how to bear much fruit. Jadi hari ini temanya adalah bagaimana kita dapat berbuah secara lebat. By the way, who love to eat fruits here? Siapa yang suka makan buah di sini? Oh, just look at it. Yeah, because when you look at the fruits, you seem, it's happy, make you happy. Colors and all the shape, everything God created. He's a creative God. Jadi ketika kita melihat buah itu kita bisa bahagia ya karena warnanya, bentuknya, karena itu semua adalah keindahan dari ciptaan Tuhan. Yeah, not only look at it but consume it. Bukan hanya dilihat tapi juga enak untuk dimakan. Yeah, whether there's vitamin, that each fruit has its own uniqueness. Jadi setiap buah itu punya kandungan yang masing-masing. By the way, who love durians here? Siapa yang suka durian di sini? Oh, still love durians. Yeah, durians is, they said, heavenly taste, right? Okay, yeah. So how to bear much fruit? Bagaimana kita dapat berbuah secara lebat? Let's look at the slide, John 15 verse 8. This is what I spoke last week. So we continue, okay? Ayo kita buka Second di slide 2. Yohanes 15 ayat 8. Okay? John 15, let's read together in English and then he will read in Bahasa with our brothers here, sister. 1, 2, 3. John chapter 15 verse 8, let's read together. This is to my Father's glory that you bear much fruit, showing yourself to be my disciples. Dalam hal inilah Bapakku dipermuliakan, yaitu jika kamu berbuah banyak dan dengan demikian kamu adalah murid-muridku. So the authenticity of being His disciples is to bear much fruit. Jadi originalitas dari menjadi pengikut Yesus adalah berbuah secara lebat. So if we don't bear much fruit, people question, are you His disciples or not? Ketika kita tidak berbuah secara lebat, itu orang dapat mempertanyakan, apakah kita ini pengikut Yesus yang sejati? And Jesus, even when He passed, He saw a tree with a fig trees, so many leaves, but if there's no fruit, Jesus questioned, why there's no fruit? Ya, Yesus ketika melewati juga melihat ada pohon, ketika pohon itu tidak berbuah, dia juga mempertanyakan, kenapa tidak ada buah di pohon itu? So it is God's will for us to bear much fruit.
Jadi itulah keinginan Tuhan bagi kita untuk berbuah secara lebat. because we are His disciples. Karena kita adalah murid-muridnya. Okay, I will pass through this fast because last week I spoke about the type of fruits. Okay, next. So last week I talked about this. Yeah, fruit of repentance. When we believe, receive Jesus as our Lord and Savior. Jadi minggu lalu saya membicarakan tentang buah pertobatan ketika kita menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat kita. So all of us, when we receive Jesus, there's a change. Our past, our now. There's a change. There's a called fruit of repentance. Jadi buah pertobatan itu adalah ketika kita menerima Yesus, itu ada yang berubah dari ketika masa lalu dan sekarang tuh diperbarui. Yeah, we cannot say, I want to follow, I want to be like Jesus, yesterday, today, forever, still the same, never change. Wrong quotation. wrong quote. Jadi kita tuh nggak bisa ngomong, aku mau menjadi pengikut seperti Yesus, tapi hidup kita itu tidak berubah dari dulu, sekarang, nggak ada perubahan. Yeah, we need to change. Kita perlu untuk berubah. Okay, everybody said, I want to change. I want to change. Yeah, so if we want to change, there's a fruit of repentance taking place. Jadi kalau kita ingin berubah, buah pertobatan itu akan ada di dalam diri kita. Because Holy Spirit will tell us, there are things that we need to work on. Ya karena Roh Kudus yang akan memampukan kita. So, fruit of repentance, that's a must for being to be His disciples. Jadi buah pertobatan itu adalah hal yang wajib untuk menjadi pengikut atau murid Yesus. Okay, and then next one is the fruit of the Spirit. Yang kedua adalah buah dari Roh, buah Roh. We cannot buy this kind of fruit. Kita tidak dapat membeli buah Roh ini. You cannot buy in NTUC, yeah, right? In cold storage, right? Or you cannot buy in any supermarket. Kita tidak mungkin menemui buah jenis ini di supermarket Because manapun. this fruit has 9 tastes. Karena buah ini punya 9 jenis rasa. Remember, love, joy, peace, patience, kindness, all these 9 kinds in one fruit. Ada 9 jenis rasa, kayak kasih, sukacita, damai sejahtera di dalam satu jenis buah ini. You cannot buy that kind of fruit. You only need to buy star fruit is star fruit. If you buy durian is durian. There's no durian plus orange. There's nothing. It's only one kind only. Jadi kalau kita ingin beli buah kayak belimbing, ya kita cuma dapat belimbing, tidak bisa dapat satu tapi mencakup semuanya. But this is the fruit of the Spirit that God expect us Ini adalah to produce. buah Roh yang Tuhan inginkan untuk kita If we are bertumbuh. led by the Spirit, Ketika kita dipimpin oleh Roh Kudus, automatically we can produce the fruit of Spirit. secara otomatis kita dapat memproduksi buah ini. Because if you led by the Spirit, you follow what the Spirit is saying. Ketika kita mengikuti Roh Kudus, karena kata-kata dari Roh Kudus itu sama Alkitab ini, Yeah, it's in the Bible, di dalam Alkitab right? ini. What the Spirit is saying, listen and do it. Apa yang Roh katakan, kita dengarkan dan kita lakukan. Then you will produce this fruit of the Spirit. Dari sanalah kita dapat dimungkinkan untuk memproduksi So buah wherever ini. you are, you carry this love. Jadi dimanapun kita berada, kita akan membawa kasihnya. You carry this patience. Kita membawa sukacita. Patience, Patience, kesabaran. kesabaran. Yeah, of course, don't ask your friend to test your patience, okay? Jangan juga kita- Because really they will test your patience. Yeah. So, but automatically, if we are led by the Spirit, when we are on the freeway or maybe on the road, people cut our line. We need to really, okay, I'm led by the Spirit. I'm led by the Spirit. Yeah. Jadi ketika kita dipenuhi oleh Roh Kudus, itu kita tidak gampang untuk emosi ya. Yeah. So after the church, remember, you will go through this test. Ya, jadi setelah gereja ini kita akan melewati tes itu. Okay, I give you one recent experience. I went to one place, a new eating place. Ya saya datang ke tempat makan yang baru. I just want to test, okay, how it is, you know. And then I guess they will serve with a good service, decent service. Ya, tempat itu pelayanannya oke lah, bagus. Yeah, I expect. Ya saya ekspektasinya seperti itu. But you know what? In my whole life, I never ate. This is the food they serve in a wrapping because they already preserved. They put in a wrap with a wrap, and then when I open the wrap, it tastes cold. Ya jadi itu sudah dibungkus ya. Ketika dibuka tuh dingin sudah. This is like curry fish, okay? Curry head fish is cold. Is it nice?
Can you imagine curry head Kayak fish? gulai kepala ikan tapi itu dingin. Yeah. Bisa When you dibayangkan cut it, I rasanya said, seperti- this look like, if not from freezer, it may be from the chiller. Yeah, Iya, chiller. chiller dari kulkas. Yeah. No. The funny thing, because this is a new place, I just want to try. Even though I order a small piece, I order chicken first. Karena ini tempat baru, saya tuh mau nyoba yang kecil dulu ya. Coba ayam The dulu lah. chicken. The chicken tastes cold, Ayamnya tuh dingin. and then I just keep eating. I thought, okay, it's okay. I don't want to make a fuss of it. And then, because at first we want to order the curry head fish, right? Yeah. They said no, they don't have. Okay. And then finally I ordered the chicken. Oke. Jadi Pak Pastor tuh akhirnya memutuskan untuk order ayam. Intinya Yeah. seperti itu. But after I ate the chicken, I said, oh, this is really terrible. But okay, I just let it go. And then suddenly the waiter come. He said that the curry fish head is available. Do you still want? I said, okay, let's try. Jadi awalnya itu kan sebenarnya Mr. Paulus tuh pengen pesan kari kepala ikan, tapi katanya habis. Yeah. Akhirnya dia pesan ayam, tapi ayamnya itu juga dingin. Terus waiternya tuh datang, dia bilang, ini masih ada nyata kepala ikannya. Apakah kamu masih mau? I said, okay, go ahead. And Yalah, then okay lah, guess nggak apa-apa. how does the fish taste? Is it Bagaimana? cold or warm? Same. Even Rasanya worse. sama, bahkan lebih buruk. It's like a little frozen kind of cold head fish. Rasanya tuh kayak ikan yang dingin yang nggak enak gitu. And the funny thing, I asked the waiter, and the waiter never come back again. I have to call another waiter until the manager came. Oke. Komplain dari waiter ke waiter gak datang sampai ke manajernya akhirnya. Yeah, my wife said, okay, be patient. You are pastor. Sabar, You are sabar. pastor. You Kamu never know pastor. that person ever heard your message. And then the last one is test my patience. The last one. When I want to pay, Ya ketika Paulus mau membayar, at the cashier, and then when I read it, they said pentol goreng. Pentol goreng is a fish. No, not fish. It's a meatball, like round like that. Yeah, meatball. In my mind, I ordered a chicken and then that cold fish. So I said, and one vegetables. I didn't order pentol. Pentol is a meatball. ya. Jadi itu ada orderan tambahan yang dimasukkan yang sebenarnya tidak diorder itu pentol. Pentol itu seperti apa ya? Tepung kayak ini makanan yang kayak bunder gitu loh bentuknya. Yeah, and then I read again the bill, and then turned out, they got it wrong. Ya, memang salah itu sebenarnya tidak jadi order. Yeah, but I won't tell you where's the restaurant. Okay. I won't tell you. Okay, I pray blessing for them. Oh yeah. Okay, so this is all patience. We need patience. Jadi kita perlu kesabaran itu. So this is called fruit of the spirit, right? Ya. Yeah. And then the last one is the fruit in ministry. Dan yang ketiga adalah buah dari ministry itu pelayanan. Yeah. So wherever we go, we produce work. Whatever maybe we write a song, maybe we write a book, or whatever we produce, our workmanship, we produce something that glorify God. Jadi apapun yang kita produksi itu kayak kita menciptakan lagu atau apapun itu tujuan akhirnya itu untuk memuliakan nama Tuhan. Yeah. Some people they produce this fruit in ministry, but they don't produce fruit of repentance. Jadi ada beberapa orang tuh menghasilkan buah dari ministry tapi dia tidak menghasilkan buah pertobatan. Guess what? People like, I thought he served in the church, he prophesy, he lay hands on people, blah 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 blah, but his character doesn't change. Iya. Jadi kita tuh bisa melihat ya orang tuh kayak berkhotbah di depan tapi karakternya tuh tidak berubah. So this three is what the Lord expect us. Jadi 3 jenis buah ini adalah yang Tuhan inginkan ada di dalam diri kita. This is last week. Ya, Okay. Tema minggu lalu. Okay, now we continue for this week. Yeah, okay. Okay. Now the question is how to bear much fruit. All those fruit that just now we mentioned. Jadi sekarang pertanyaannya adalah bagaimana kita dapat berbuah secara lebat. Okay, next slide. Look at this picture analogy of the vine and the branches. Kita lihat ya gambar ini tentang pokok anggur dan rantingnya. Jesus quote in John chapter 15 verse 1 until 8. Iya, Yesus itu
mengatakannya di Yohanes pasal 15. 15 verse 1 to 8. ayat 1 sampai 8. Yeah. So we're gonna read here verse 1. So how to bear much fruit? Number 1, we must be willing to go through the pruning process. Iya. Jadi bagaimana kita dapat menghasilkan buah ini? Kita tuh harus mau diproses, dibersihkan. Pruning itu kayak dipotong bagian yang tidak penting untuk dapat bertumbuh. Yes. Okay, let's read verse 1. Verse 1. Okay, 1. Okay, 1, 2, 3. I am the true vine, and my Father is the gardener. Okay. Akulah pokok anggur yang benar dan Bapakulah pengusahanya. Jesus used the daily life in that days, the vine, the branches, the gardener, everything around. He's the master teacher. Yesus sebagai Maha Guru itu menggunakan banyak pembelajaran dari pokok anggur, rantingnya pada masa itu. We are all Jesus disciples. Kita semua adalah pengikut Yesus. If you look carefully around us, there are many things we can use as our visual aid. Kalau kita melihat di sekeliling kita itu banyak yang dapat kita gunakan sebagai alat peraga. I ever thought this. For example, this is a drum set, right? Ya, ini set drum. What can we teach about this drum set? Apa yang bisa kita ajarkan dari set drum? The shape, the sound, the quality, dari bentuknya, suaranya, kualitasnya, and what it produce. apa yang diproduksi. There's so many things. Banyak sekali. The items, the set, how they arrange it and set it. So there are so many things we can learn Banyak from yang this. kita dapat pelajari dari set drum ini. Jesus used the vine, used the branches, used the fruit. This is to teach us a very important lesson. Yesus seperti halnya itu, Yesus juga menggunakan pokok anggur, buah, dan juga ranting untuk mengajari kita. Because we live in a tropical area, so we don't see those kind of like vine, all those kind of things, compared to maybe in Europe or somewhere places, the French wine, maybe in French. Ya, karena kita tinggal di wilayah yang tropis itu mungkin kita jarang yang lihat kayak pokok anggur, beda sama di daerah kayak di Eropa. So if we take a look and learn, you can learn so much about how the branches, how it needs what you call a frame, to how it can hang around all this Ya, frame. ketika kita mempelajari tentang rantai itu, bagaimana itu dapat dibentuk, di bonsai gitu ya. Ya, dia melingkar-lingkar di Melingkar, tiang-tiangnya gitu. Ya. Okay, next slide. So pruning process is a must in order to bear much fruit. Jadi kita tuh kayak dimurnikan itu, proses pemurnian tuh penting, itu hal yang krusial. Okay, we can read in verse 2. 1, 2, 3. He cuts, He cuts off every branch in me that bears no fruit, while every branch that does bear fruit, he prunes so that it will be even more fruitful. Setiap Setiap ranting padaku yang tidak berbuah dipotongnya, dan setiap ranting yang berbuah dibersihkannya, supaya ia lebih banyak berbuah. So every pruning process we go through is not to harm us. Jadi setiap proses pemurnian yang kita lewati itu bukan untuk menyakiti kita. But God wants us to bear much fruit. Itu untuk kita dapat menghasilkan lebih banyak buah. Example, if we are in school, grade 1, grade 2, grade 3 or whatever, we go through testing of life. It's not to fail us. Jadi banyak ujian-ujian dalam kehidupan kita itu pada akhirnya tuh bukan untuk menjatuhkan kita. But God wants to increase our faith. Tapi Tuhan gunakannya untuk meningkatkan iman kita. So everyone has their own story, how God has the curriculum to design for us so that we can go up to next level. Jadi setiap masing-masing kita tuh punya story masing-masing bagaimana Tuhan itu membentuk kita untuk naik ke level selanjutnya. Yeah, whatever we go through, like just now the story we heard about Emmanuel, that's amazing how we are so blessed to hear that. Ya, termasuk juga contohnya cerita dari Immanuel tadi itu menjadi berkat bagi kita semua. Yeah. So like for my case and my wife, I'm not sure whether you heard or not, but we lost our son. He's our drummer here. He's 14 years old when he passed away. Mr. Paulus ini kehilangan anaknya pada saat usia 14 tahun, dia kebetulan juga bermain drum. And he's our only child. Dan dia adalah anak tunggal. And in our back on our mind, we have no idea what is God's plan. Pak Paulus awalnya juga nggak ngerti apa rencana Tuhan dalam hidup. In this July will be 2 years. This July. Juli ini 2. Yeah, 2 2 tahun. years. Yeah. 2 years. Yeah.
of course, like just now I heard the testimony, the presence of God to help us go through. This is the testimony. Jadi testimoni bagaimana Tuhan dapat memampukan kita untuk melewatinya itu adalah testimoni yang In the midst of darkness, in the midst of things that we don't understand. di tengah hal-hal yang kegelapan yang kita tidak pahami. Of course, when I speak like this, I seldom broke down. But sometimes, ever, I was eating together. Sometimes suddenly it broke down anytime, and you cannot help it. It just happened. Yeah. So Banyak hal dalam hidup ini yang kadang-kadang tuh membuat kita tuh kayak runtuh secara emosi, jatuh. Itu nggak bisa kita hindari memang. but you have to remember, God pruned us Tapi ingat itu adalah Tuhan yang membentuk kita for His glory. untuk kemuliaannya. If we understand His purpose is greater beyond our understanding, Jadi kita perlu pahami kalau rencana Tuhan itu jauh lebih besar dari keinginan kita secara we pribadi. need to cooperate. Kita harus berkorporasi dengan itu. Yeah, kerjasama. Kerjasama. Yeah, we need to cooperate with God. What is the Lord is doing? Kita perlu kerjasama dengan Tuhan. Apa yang Tuhan kerjakan dalam hidup kita. Yeah. So this pruning process that we go through different. Ya, jadi masing-masing kita tuh mengalami pruning proses yang berbeda-beda. Some Pemangkasan people yang they work berbeda-beda. nicely, everything suddenly laid off, for example. Ya, ada beberapa orang yang kayaknya baik-baik saja. Beberapa orang tuh kayak langsung kayak lay off, jatuh. Bukan, maksudnya kayak pekerjaan jadi apa tuh di PHK. Oh, di PHK ya. Lay off. Okay. Jadi, so when people are laid off suddenly, if you are a husband or maybe a man that provide, suddenly things change. So it's a little bit everything shaking. Jadi ketika orang tuh di PHK dan dia tuh seorang bapak yang seharusnya menghidupi keluarga, itu tentu adalah shock ya. Anything, health issue, finance issue, any issue in life can happen to anyone. Ya, banyak isu-isu yang dapat terjadi dalam hidup kita. Masalah keuangan, masalah kesehatan. But remember, Jesus pruned us for His glory. Tapi ingat, itu semua adalah rencana Tuhan untuk memangkas kita menjadi lebih Not murni, to untuk harm us. bukan untuk menyakiti kita. Amen? Amen. Because our God is a good God. Karena Tuhan kita adalah Tuhan yang baik. Okay? So Amen. next slide. Next slide. Okay, let's read verse 3. 1, 2, 3. You are already clean because of the word I have spoken to you. Kamu memang sudah bersih karena firman yang telah kukatakan kepadamu. Every time we read the word of God, the word is cleansing us. Setiap kali kita membaca firman Tuhan itu akan memurnikan kita. I came from a Buddhist family, from unbelievers, from Taoism or some whatever that, yeah. Latar belakangnya Pak Paulus itu dari teologi Taoism atau Buddhis, orang tidak percaya Tuhan. So it has been 35 years Sudah 35 tahun berlalu since I received Jesus. sejak saya terima Yesus. The word of God cleanse and cleanse and cleanse. And I can see the difference, the fruit that God wants me to produce. Firman-firman Tuhan itu memurnikan dalam segala aspek kehidupan dan itu akhirnya berbuah. So that's why I keep telling many young people. I said, following Jesus never get bored, never dull. Because it's not stagnant. Jadi Pak Paulus ngomong ke anak-anak muda, mengikut Yesus itu tidak pernah membosankan. Karena kita tidak pernah di posisi stagnan atau mandet di situ saja. Because life with God is so colorful. Karena hidup dengan Tuhan itu penuh warna. Amen? You Amen. guys agree that? It's colorful. If it's just all gray, if it's just one color, no, it's full of colors. Jadi tidak monoton, tapi penuh warna. Yeah, so let the word cleanse us every Jadi day. biarlah firman Tuhan memurnikan kita. Yeah, reading the word every day is a must. Baca firman setiap hari itu wajib. It's not only for pastor. Itu bukan hanya untuk pendeta. Yeah, when I didn't grow up as a pastor. Ya, dia tidak bertumbuh untuk menjadi pastor awalnya. Saya tidak lahir tiba-tiba. Tidak lahir, jadi ya, pendeta. ya. Yeah, because some people may say, yeah, you are pastor. Of course, you are strong. I was not born as a pastor. Jadi I intinya grew up pastor, as an unbeliever. jadi intinya pastor juga manusia, juga perlu baca firman Tuhan setiap hari. I went through process. Melewati banyak proses juga. Yeah, so it's not sudden, Jadi itu bukan langsung terjadi. tiba-tiba. Tiba-tiba. Yeah,
Okay, so next slide. Next slide. So just now number 1 is we are willing to go through pruning process. Number 2, learning to abide in Him. Ya, yang kedua ini kita belajar untuk hidup di dalamnya. Ya, hidup tinggal di dalam Dia. Ya, so we said abide. This is a secret of the vine. Jadi tinggal di dalam Dia itu adalah rahasia dari pokok anggur ini. So many people could be busy in ministry, busy in programs, busy in many activities. Jadi orang tuh bisa sibuk dalam pelayanan, sibuk dalam program, sibuk dalam banyak hal. If they don't learn the secret of abiding, Kalau dia tidak belajar rahasia dari tinggal di dalam Tuhan, they miss the point. maka dia akan kehilangan poin Yeah, utamanya. because God wants us to have a communion with Him. Karena Tuhan tuh ingin kita tuh memiliki komunian atau kebersamaan dengan Yeah, God is not interested with our busyness. Tuhan tidak tertarik dengan kesibukan kita. I know we are all busy. No one is not busy. Even children, they are busy. Isn't that true? Yes. I'm busy, mommy, daddy, because I'm playing games or doing something, right? Sibuk itu banyak jenisnya ya. Anak kecil juga bisa sibuk bermain game. Yeah, but we have to understand what does Jesus want. Tapi kita harus pahami apa yang Tuhan inginkan. We need dalam to learn to abide in Him. Kita perlu belajar untuk tinggal di dalam Tuhan. Okay, read verse 4. 1, 2, 3. Remain in me as I also remain in you. No branch can bear fruit by itself. It must remain in the vine. Neither can you bear fruit unless you remain in me. Tinggallah di dalam aku dan aku di dalam kamu. Sama seperti ranting tidak dapat berbuah dari dirinya sendiri. Kalau ia tidak tinggal pada pokok anggur, demikian juga kamu tidak berbuah jikalau kamu tidak tinggal di dalam aku. Yeah, who loves gardening here, by the way? Siapa yang Anybody suka loves bercocok tanam di sini? Singapore? Yeah? Dari Singapura? Okay, so no matter, in Indonesia we have a small land, a little bit land here and there. So we plant pandan leaves and then we bless our neighborhood. Ya, jadi kita bisa kayak punya tanah kecil, kita bisa nanam pohon pandan, kita bisa memberikan ke tetangga sekitar. So that's what we did when my wife eyes condition still at that time still very good. So she's the one who plant these plants. Jadi ketika istri Mr. Paulus itu masih bisa melihat dengan bagus, dia tuh menanam jenis-jenis tanaman seperti pandan dan sebagainya. And then we have blessed our neighborhood, so people recognize us as a pandan leaves giver. Yeah. Dan dia tuh juga memberikan ke tetangga sekitar, sehingga tetangga sekitar tuh kayak ngerti kalau Pak Paulus ini orang yang suka ngasih-ngasih daun pandan. Yeah. So because due to her eye condition, Iya, karena kondisi matanya. so I learned a little bit how to do gardening a little bit. Jadi Actually I didn't like it, but I learned to terpaksa Mr. Paulus belajar bagaimana how cara to put the soil and everything. ya, bagaimana I learned so much from that. I learned so much. Ya, Pak Paulus belajar banyak dari itu Yeah. cara menanam. So I encourage you guys, whatever how it can do some gardening. It is therapeutic. Jadi saya menggerakkan kalian untuk melakukan kegiatan menanam karena itu sebenarnya bagus untuk Yeah. terapeutik. So when we talk about no matter how the tree, if the branches are not connected with the main vine, Jadi nggak peduli ya kalau pohon itu kalau ada ranting yang tidak terkoneksi dengan pokoknya, so it's useless. jadi itu nggak ada gunanya. Same like our lives. Sama seperti kehidupan kita. We can do this, we can do that, we can do so many things. Kita dapat melakukan banyak hal, But if outside the Lord, tapi kalau itu di luar jangkauan Tuhan, di luar outside Tuhan, His purpose, di luar tujuan Tuhan, it could be just our ambition. itu hanya jadi ambisi kita pribadi. Yeah. And sometimes we think that we help God. Dan horornya itu kadang kita tuh percaya kita tuh membantu Tuhan. No, God doesn't need our help. Tuhan tuh tidak pernah butuh bantuan He kita. just want us to hear what he wants us to partner with Him. Tuhan tuh ingin mendengar kita. Tuhan tuh ingin untuk berpartner atau Kerjasama. bekerjasama dengan kita. For example, a parent, when Ezekiel was still little, so I asked him to help me wash the car. It's not that I need his effort or no. I just want to spend time with him. Jadi Pak Paulus tuh pas Ezekiel masih kecil kayak disuruh bantu nyuci mobil tuh bukan karena
butuh tenaganya untuk nyuci mobil, tapi ingin meluangkan waktu And bersama. he loves it. He like to play with the water and spray whatever. And then the car, I think it takes more work for me to clean up, right? I mean, if I do it by myself. Ya, sebenarnya tuh nyuci sendiri itu lebih gampang daripada bareng anak, tapi kebersamaannya itu loh. Same, God want to use our life not because we are so that important that He need our Yeah. energy also. Yeah. Jadi itu sama halnya dengan Tuhan. Tuhan tuh ingin bekerja sama dengan kita tuh bukan karena kita tuh penting atau energi kita diperlukan, tapi karena Tuhan tuh emang benar-benar ingin. Yeah. So in that case, we want to partner with Him. Ya, jadi karena itulah kita ingin berpartner, bekerja sama Yeah. dengan Dia. Listen what He wants and do it. Kita dengarkan apa yang Tuhan inginkan dan melakukannya. Otherwise, we'll be like in Matthew chapter 7. It says about, I already prophesied, I already did this, I already did that, I did everything. But God said, I didn't know you. Kalau enggak tuh kita kayak di Matius pasal 7. Saya sudah berkhotbah, saya sudah bersaksi atas namamu, tapi Tuhan ngomong, saya nggak kenal kamu. Yeah, that's too bad. Itu mengerikan. Yeah. Let's listen carefully what He wants Jadi kita dengarkan secara seksama apa yang Tuhan ingin and do it. dan melakukan. Okay? So it comes from abiding. Jadi itu datang dari kita dapat tinggal di dalam Dia. Someone who abides learn the secret of abiding in Him, in His presence. Jadi orang yang belajar untuk tinggal di dalam Dia itu dapat memahami kehadiran Tuhan. So His presence is aware that He is with us. Ya, Tuhan itu ada di dalam kita. Dia bersama kita. I love the song, even when I don't feel it, you are working. Even when I don't see it, you are working. But you never stop working. Walaupun kita tidak melihat, tapi Tuhan itu bekerja bagi kita dan Dia tidak pernah berhenti. So a lot of times God is working in the midst of us that we don't even realize. Jadi Tuhan itu selalu bekerja dalam kehidupan kita. Seringkali kita itu tidak sadar. If only we take the time to abide, then we start to be aware. Jadi kita tuh perlu untuk sadar. Itu kita bisa capai kalau kita sadar bagaimana kita dapat tinggal dan hidup di dalam Tuhan. Yeah. So you abide in His presence. Jadi kita tinggal dalam Tuhan dalam kehidupannya, hadiratnya. Yeah. So my wife and I, we love songs, we love worship, but we don't just pick any new songs. No. The song God gave a lot of times is Rhema song, like a specific song at a certain case. Jadi itu ada yang namanya tuh lagu Rema, itu adalah lagu-lagu yang spesifik untuk kasus-kasus tertentu. Yeah. So when we learn to abide, we start to God download specific song for that season. Jadi ketika kita belajar untuk tinggal di dalam Tuhan, Tuhan itu kan membisikkan untuk mendownload spesifik lagu ini. Like I remember, you are my hiding place. That song, when we were in Malacca for her eye treatment, for my wife eye treatment at that time. Ketika Pak Paulus lagi di Malacca untuk treatment mata istrinya, And then we attended the church, dan dia menghadiri gereja, and then they sang this song about a hiding place, about you are my hiding place. dan di gereja itu dinyanyikan lagu tentang Tuhan sebagai tempat And kita that bersembunyi. song, it help us pass through a lot of things. Dan lagu itu membantu untuk melewati banyak hal dalam kehidupan ini. So I really pray that when we are sensitive, we learn to abide, then we start to walk in the Spirit. Jadi saya menggerakkan kalau memang kita belajar untuk tinggal di dalam Tuhan, kita tuh lebih peka terhadap suara-suara Roh Kudus. Yeah. Recently, we just celebrated our anniversary. Ya, baru-baru ini merayakan anniversary. And then I want to post on social media. If I post something, I really want to post with intention for His glory. Jadi ketika Pak Paulus itu ingin memposting sesuatu di media sosial, itu tujuan akhirnya itu adalah untuk memuliakan nama Tuhan. And then God gave a song from Bethel. You are the love of my life. Dan Tuhan tuh memberikan tema lagu dari Bethel, kalau tuh you are the love of my life. Tuhan Yeah, adalah Jesus kasih. is the love of my life. Kasih dalam And then when I check the love of my life, turn out Queen, a lot of Queen, Yeah. Queen song. I'm not sure your age, no, Yeah. but I used to like those. Yeah. Bon Jovi, Queen, and all those. Ya, itu judulnya sama-sama judul lagu Love yang of My dicipta Life. oleh Queen ya. Yeah, so Love of be My careful. So you check love of my life, Bethel.
Jadi Yeah. bukan Otherwise, it goes with Queen. All Yeah. Queen. Yeah. Queen is a secular. ya, Queen itu penyanyi sekuler, Iya. terkenal banget, Yeah, already passed away. sudah meninggal dunia. Yeah. Okay. So this is the secret of the abiding Jadi inilah rahasia untuk dapat tinggal in di His presence, dalam hadiratnya, in the Word of God. di dalam firman-Nya. The Word of God, the more you read it, it gonna jump when you open up your spirit. Jadi firman Tuhan itu bisa kayak quicken words ya. Iya. Ya, kayak terbang, kayak kita kayak Digerakkan. digerakkan. Yeah. So when you read that word really is the answer. Jadi itu adalah jawaban. Yeah. People who just pass through the motion, just went through all these cycles, routinity, and they miss a lot of things. Kita tuh sering terjebak dalam rutinitas dan kita tuh lupa untuk hal-hal yang penting krusial seperti baca Yeah, a firman. lot of times in life there's so many beautiful things around that God has created in the midst of all the suffering, in the midst of all the pain. There's a beauty of God. Di tengah penderitaan itu selalu ada keindahan yang Tuhan berikan dalam kehidupan kita. Tapi kita tidak sadar karena kita terlalu sibuk ngelihat hal-hal yang negatif. We are occupied with so many things that God said you are occupied with. You are so distracted. Ya, kita tuh sangat didistraksi oleh hal-hal yang buruk. Jadi kita tidak bisa melihat berkat, blessing in disguise itu kita nggak bisa lihat. Yeah, all of us. I mean, including myself. I have to really, like for example, if you want to scroll, the more you scroll, it will be like take many, a lot of time. But you have to really know the time that you, what do you expect or what do you want to look for. Iya, jadi kita tuh sering lupa waktu. Jadi kita tuh kayak terbenam dalam scrolling sosial media untuk hal-hal yang tidak penting. Yeah, so a lot of times that's why when we learn to abide, Ketika kita belajar untuk tinggal di dalam Tuhan, patuh atas, and you start to see God's direction in life. dan kita tuh mulai bisa melihat, oh ini loh arah-arah yang Tuhan God berikan will pada kita. connect you with the right people at the right time, at the right place for His right purpose. Tuhan akan menempatkan kita di tempat yang benar dengan orang yang benar di waktu yang tepat juga untuk kemuliaan Dia. Amen. Amin. Yeah. Okay. So next one. Next one. Learning to abide. Okay. Let's read verse 5. 1, 2, 3. I am the vine. You are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. Akulah pokok anggur dan kamulah ranting-rantingnya. Barang siapa tinggal di dalam aku dan aku di dalam dia, ia berbuah banyak. Sebab di luar aku, kamu tidak dapat berbuat apa-apa. This is the scary part that people can have church. If he is not around, he's not here, so everything is just a religion. Ini bahayanya ya, kita tuh dapat hadir di gereja, tapi kalau kita tidak terkoneksi, itu cuma jadi kayak agama aja. Jadi agamawi bukan relasi kita secara pribadi dengan Tuhan. Yeah, I remember when I was not a believer, I chant, right? Chant a lot of things. When my name is changed, I have to chant how many 100 times the new name. I remember. Jadi ketika Pak Paulus masih belum percaya Tuhan, dia tuh sering ganti-ganti nama. No, not me. My dad. Because they believe in feng shui, believe in all those things. So the name say, okay, unlucky. Okay, change the name. So I'm like, how many names do I have? Jadi kayak kepercayaan kuno ya. Oh, nama ini artinya jong atau nggak baik, jadi namanya diubah. Yeah. So I thank God. My name Paul is my Baptist name. It's my Christian name. Nama Paul itu adalah nama baptis. Yeah. So it's not in in my birth certificate. Ya, itu nggak ada di sertifikat kelahiran. Yeah. But after I get baptized and I said I want to adopt this name as my name when people know me. Ya. Jadi nama Paulus adalah nama baptis. Jadi setelah Pak Paulus dibaptis, dia ingin dikenal orang dengan nama Paul. Yeah. So until now people know me as Paul. Jadi sampai sekarang orang-orang mengenal Pak Paulus. Apart from me, you can do nothing. Terlepas dari aku, kamu tidak bisa melakukan apapun. Yeah. We can do many things, but apart of Jesus, nothing. Kita bisa melakukan banyak hal, tapi kalau di luar Yesus itu semua sia-sia. Whether we do raising family, apapun itu, termasuk kita kayak membangun keluarga, or maybe doing a business, mengerjakan bisnis, ministry, pelayanan, we must always go back to the roots. Kita harus kembali ke akar yang benar. Yeah, the reason, Jesus is the reason. Alasan sejatinya itu Tuhan Yesus. Amen. Amin. Yeah. Otherwise, everything no meaning.
Kalau enggak ya semuanya tuh meaningless, gak ada artinya. So one of the thing that God challenged me when we lost Ezekiel is the first thing. God said, "Do you live for me?" Jadi Tuhan tuh men-challenge Pak Paulus ketika dia kehilangan Ezekiel. Apakah engkau benar-benar hidup untuk aku? Tuhan bilang. I mean, honestly, for me, I felt, wow, everything that, I mean, prepare him this, prepare him that, whatever it is like all gone. Semuanya yang sudah Pak Paulus siapkan untuk Ezekiel tuh hilang begitu saja. Dan And bagaimana dia dapat melanjutkan hidup? Yeah, and then God really spoke to me a lot. Dan Tuhan itu berbicara banyak terhadap Pak Paulus. I am the reason you live. Akulah alasan kenapa engkau hidup. Not your career, not your business, not your ministry, not your family, not even all those good reason. Bukan karena karirmu, keluargamu, dan segala hal-hal yang baik, tapi akulah alasan kamu hidup. It's very hard. It's very hard, but sulit. there's a grace. Tapi itu memuliakan Tuhan. Ada kasih karunia. kasih karunia. Yeah? Okay, next slide as the last point, I think. No, that's still. Okay, verse 6. If you do not remain in me, you are like a branch that is thrown away and withers. Such branches are picked up, thrown into the fire, and burned. Barang siapa tidak tinggal di dalam aku, ia dibuang keluar seperti ranting dan menjadi kering, kemudian dikumpulkan orang dan dicampakkan ke dalam api lalu dibakar. Wow, this is serious. This is like, wow, this is hard saying. Ini perkataan yang keras. Hard saying. Not everyone can receive this. Gak semua orang dapat menerima perkataan keras But tersebut. we are his disciples. Tapi kita sebagai pengikut Tuhan, We can receive it. kita bisa untuk menerima Amen. perkataan keras ini. Amin. Yeah, because we are not just believers, but we are disciples. Karena kita tuh bukan hanya orang percaya, tapi kita adalah pengikut Tuhan. Remember when Jesus said some harsh word, and then many people deserted or left Jesus. Ingat ketika Tuhan tuh mengatakan kata-kata yang menyakitkan atau keras, tuh banyak orang pergi meninggalkan Tuhan. And then Jesus said, Peter, you want to leave? Go ahead. I mean, you may leave. Tuhan bilang, Petrus kamu mau pergi juga, silakan pergi. Imagine the face of Peter. Kita bisa membayangkan bagaimana raut wajah Peter. Where else can I go? If Mana lagi you kamu ask me dapat to pergi? leave, whom should I follow? There's no other one. Siapa Only lagi you yang saya alone. bisa ikuti? Nggak ada lagi I kecuali can Tuhan. imagine this Peter face. He's so, yeah. I mean, Confused. yeah. I mean, very, very. It touch us. Ya, itu menyentuh hati kita. Where else can we go? Siapa lagi yang kita dapat If we berpaling? don't follow Jesus, who else do we want to follow? Kalau tidak mengikuti Yesus, siapa lagi yang dapat kita Yeah. ikuti? Okay, next, Next. third one. Okay, so how to bear much fruit? This is the third point. Asking whatever you wish. Ini poin yang ketiga, kita bisa minta apapun yang kita inginkan. If somebody said, ask whatever you wish, it will be granted. You're like, wow, this is like a blank check, and then you can write down whatever numbers, and then you'll be given. Wow, this is. Jadi jangan salah artikan ya, kamu bisa minta apapun yang kamu inginkan, kamu langsung nulis kayak cek kosong angka tertentu dan kamu mencairkannya, itu kriminal. Ya, bukan cek kosong, bukan Cek ya. cek yang tidak ada. Suruh Cek kamu kosongnya isi, diisi kan? isikan. Iya, Kalau cek iya. kosong beda ya. Oke. Kalau cek kosong nggak ada uang. Oke. Kalau ini isi nolnya gitu ya. Yeah. How many zeros you want, right? Yeah. But look at this point number 3. Lihat di poin nomor 3. Why Jesus said, ask whatever you wish? Kenapa Yesus ngomong, mintalah apa yang kamu inginkan, apapun itu. Because you went through pruning process. Karena kamu sudah melewati pruning proses pembersihan itu. Because you abide in Him. Karena kamu tinggal di dalam Dia. Do you think you will ask all the like ridiculous things Jadi that kalau memang out of His will? Jadi itu secara otomatis ketika kita sudah melewati pruning proses dan kita tinggal di dalam Dia, kita tidak mungkin minta hal-hal yang konyol yang di luar Aneh-aneh. konteks itu. Isn't it true? Iya, Impossible. itu mustahil. You go through pruning process, you abide in Him. Surely you will not ask for, for things that not right. Jadi permintaan kita setelah melewati proses itu pasti selaras dengan keinginan Tuhan. I believe what you ask, we will say, God, I want to bear more fruit, much fruit. And I said, okay, pruning more pruning. Oh no, too much pruning. Kita pasti minta, Tuhan, proses aku buat aku lebih berbuah lagi. Remember, Maka kita be di-pruning careful lagi. with your prayer. Hati-hati dengan doa kita. It's a dangerous prayer. Itu
Itu doa yang berbahaya. Mold me, Lord. Make me to be more like you, Jesus. Okay, I will do it. Buat aku menjadi lebih serupa dengan Engkau Tuhan. Maka kita diproses. Itu mengerikan loh. A lot of Christians pray, they don't think the consequence. Banyak orang Kristen tuh berdoa tuh tanpa memikirkan konsekuensinya. You are the only one I live for. Engkaulah satu-satunya alasan aku hidup. When things going not according to what we expect, Ketika hal-hal tuh di luar ekspektasi kita, tidak sesuai dengan apa yang kita inginkan, and sometimes we feel disappointed. kita akan mudah untuk kecewa. But no, God never disappoint us. Tapi Tuhan tidak pernah mengecewakan kita. Amen. Amin. He never disappoint Dia us. tidak pernah mengecewakan kita. So point number 3 is the closing. This is the most powerful. Jadi poin nomor 3 ini sebagai closing ini sangat-sangat powerful. Do not be afraid with your prayer. Jangan pernah takut dengan doa-doamu. You pray Kamu berdoa because you believe. karena engkau percaya. You pray Kamu berdoa because you are willing to go to pruning. karena engkau ingin diproses Tuhan. If you're not willing to go to pruning, Kalau your engkau- prayer is just a wishful thinking. Kalau engkau tidak ingin diproses Tuhan, doa-doamu tuh hanyalah kayak Sia-sia. permohonan sia-sia. Yeah. If you pray, you don't want to abide in Him, so your prayer is useless. Kalau kamu berdoa tapi kehidupanmu tidak tinggal di dalam Tuhan, maka doa-doamu itu juga sia-sia. Yeah. So remember, not all prayers. People said prayer, but the prayer that please the Lord, or prayer just for their own ego. Jadi doa tuh perlu dimengerti ya. Doa tuh untuk tujuannya tuh memuliakan Tuhan atau hanya untuk memuaskan ego kita secara pribadi. Okay, there's one story. This is not in the Ada in satu the kisah yang text. nggak ada di next ini. Everybody remember the Hannah in the Bible? Ingat She Hannah, asked for a child. dia ingin anak. Isn't that true? She asked for a child, Dia memohon untuk dapat melahirkan anak. and she was given a child. Dan dia dikabulkan. And remember Penina, Penina, the second wife, right? istri kedua, Yeah, from Elkanah. So the rival in a sense, right? That saingannya gitu ya. saingannya ya, Yeah. saingannya. So if we said Hannah, she cried out for a child when God answered the prayer, she can use that child to take a revenge. Isn't Jadi- that true? Kalau Hana tuh bisa dapat anak, Tuhan kabulkan itu bisa untuk balas dendam. Yeah, we can Motivasinya show salah. this child to people that look, not only you have the child, I also can, a barren woman, I can have a child. Jadi dia tuh motivasinya salah ya. Dia tuh ingin menunjukkan ke orang kalau bukan kamu tuh yang bisa melahirkan anak, tapi aku juga bisa. But Motivasinya she salah. didn't do that. Tapi enggak berhasil. She didn't do that. She bring little Samuel offer to the Lord. Jadi dia She remember. Dia bawa. membawa Samuel Yeah, sebagai persembahan untuk Tuhan. yeah, yeah. So she brought Samuel, little Samuel. Can you imagine that this is the prayer that you've been praying for, and then you have to let go that prayer, and then you're like, not fair. That lady will do maybe like Penina will maybe ridicule her again. Ya jadi itu adalah doa yang selama ini didoa-doakan, tapi harus dihempaskan begitu saja. Kadang-kadang kita tuh merasa tuh nggak fair. Bisa jadi nanti rivalnya tuh bisa tertawa di atas menyakitkan. Yeah. But remember, your prayer always glorify God. Tapi ingat, doa-doa kita tuh fokusnya harus untuk memuliakan nama Tuhan. Prayer never mean to take a revenge. Berdoa tuh bukan untuk membalas dendam. Sometimes I told our people here, for example, when maybe right now we don't have a motorcycle, we just walk down the lorong or whatever, The aisle. and then people pass with their car, and then we felt very offended because everything splashed on us. Ya. Jadi kalau mamanya kita belum punya mobil, kita punya motor, kita ngelewati lorong dan itu ada mobil yang lewat, itu kebetulan bawahnya itu ada air terus nyiprat ke kita. What did you say? Apa yang kita katakan? One day, when I have a car, Satu hari ketika saya punya mobil, what happened? saya akan menyiprati dia lagi. Gak usah, gak boleh gitu ya. Don't do that. Gak boleh seperti itu. Yeah, so that's a reality in life. Tapi itu realita kehidupan. A lot of times people out of their
revenge. Jadi itu natur manusia ya. Kita tuh cenderung ingin untuk membalas dendam. And God will allow us through the test to see the purity of our heart. Dan Tuhan tuh mengizinkan kita untuk melewati ujian-ujian itu untuk memurnikan hati kita dan motivasi kita. Amin. Amin. Yeah. Okay. Closing one more. Closing. Okay. His disciples is bearing much fruit. This is his disciples means Kita. we. Jadi kita sebagai pengikut atau murid Yesus itu berbuah secara lebat. Yeah, as a closing, let's read verse 8 together again. 1, 2, 3. This is to my Father's glory that you bear much fruit, showing yourself to be my disciples. Dalam hal inilah Bapakku dipermuliakan, yaitu jika kamu berbuah banyak dan dengan demikian kamu adalah murid-muridku. Amin. Amin. Ya, okay. Ya, so jadi apa yang sudah disampaikan ini kita renungkan 3 poin. Masih ingat 3 poin in bahasa? Poin pertama apa? Bukan, maksudnya bagaimana supaya bisa berbuah? Harus berani untuk dipangkas. Ya. So the first point, remember what it is? We need to go through pruning process. Okay. Nomor 2 apa? Abide. Ya. Bahasa Indonesianya apa? Harus belajar tinggal di dalam Dia. Because when we don't abide in Him, things happen, economy, everything will collapse, including the faith. Yeah, our faith must arise. Okay. Nomor 3 apa tadi? Minta apa yang sesuai kehendak Tuhan pasti terjadi. So number 3, remember whatever we ask, because we want to go through pruning. Okay, let's stand up. Mari kita bangkit berdiri. Terima kasih. Father God, we thank you Bapa, terima kasih Tuhan. for this gathering of saints. Terima kasih atas persekutuan dengan orang-orang kudus-Mu. We thank you for your word. Terima kasih atas firman-Mu. May we all learn Kami semua belajar to be pruned, untuk mau diproses, to abide in you, untuk tinggal di dalam Engkau, and to bear much fruit. untuk menghasilkan buah yang lebat. And Father God, we also pray for your blessings upon this church. Tuhan, kami ucapkan berkat untuk jemaat-Mu di tempat ini. We pray for that treasure chest Biarlah harta yang berharga ini to be open, terbuka, that each and every one would find treasures in your kingdom, setiap pribadi di tempat ini menemukan harta yang termulia and each and di every dalam one kerajaan-Mu. would Setiap pribadi. each and every one would bear much fruit. Saya percaya setiap pribadi akan menghasilkan banyak buah. Father God, we also ask for your hand of comfort Kami percaya juga to be penghiburan-Mu atas mereka, to be upon the hearts of each and every one. atas setiap hati-hati anak-anak-Mu di tempat ini. And we know that we want to draw strength from you. Kami mau menemukan kekuatan dari-Mu. We pray for strength. Kami berdoa untuk kekuatan. We pray for wisdom. Kami doakan untuk hikmat. And we pray for that living waters Kami berdoa untuk aliran air that will come from you. yang datang dari Engkau. We pray that you will water the vine, Engkau sendiri yang mengairi, yaitu anggur ini, pokok anggur ini. and the water will fill the vine, Penuhi kebun anggur ini. and the water will fill the fruits that are born in this Dan house. penuhi dengan buah-buah anggur yang dihasilkan dari tempat ini. That while the treasures are not found yet, Di mana harta yang sedalam ditemukan, each and every one will find that semuanya treasure temukan itu di dalam kerajaan, in you. di dalam Engkau saja. And I pray for that blessing and anointing upon this house. Berdoa untuk urapan Tuhan turun atas rumah Tuhan ini. In Jesus' name we pray. Dalam nama Yesus. Amen. Amin. We're gonna close the service. Bapak yang baik, sungguh baik, sangat baik. Terima kasih atas hari ini. Ibadah kami di penghujung dari awal pertengahan selesai. Berkati bangsa negara Indonesia. Indonesia milikmu. Indonesia, Engkau yang berdaulat atas Indonesia. Kami ucapkan berkat buat Indonesia. Di dalam nama Yesus, dalam kondisi ekonomi apapun,
Biarlah keadilan-Mu dinyatakan, kebenaran-Mu dinyatakan, pertolongan-Mu dinyatakan atas Indonesia. Berkati gereja-gereja Tuhan, hamba-hamba Tuhan dimanapun berada. Biarlah tubuh Kristus bersatu, menyongsong kedatangan Yesus, yaitu tuaian jiwa-jiwa. Keselamatan hanya di dalam satu nama, yaitu Yesus Kristus. Berkati kami semua yang hadir di tempat ini, maupun juga yang tidak dapat hadir karena kondisi sakit. Ya Tuhan yang jamah, sembuhkan, pulihkan dalam nama Yesus. Terima kasih Bapa. Mari angkat tangan, raise your hands. Tuhan memberkati engkau, melindungi engkau, dan menyinari engkau dengan wajahnya, memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajahnya padamu, memberi engkau damai sejahtera. Terimalah berkat kasih karunia Allah Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Di dalam nama Yesus kami terima berkat. Kami memuji kebesaran-Mu.